Halo teman-teman. Wow, lihat di sini ada si Princess nih teman-teman. Dia dijaga sama kereta James. Wow, lihat nih si merah. Dan juga di sini dijaga sama kereta Thomas dan si hijau kereta Emily. Wow, mereka menjaga Princess supaya aman teman-teman. Wah, lihat di sini juga ada si Tayo Oleng ini teman-teman. Dia lagi parkir di sini. Nah, di sampingnya juga ada si Bajai ini teman-teman. Wow, keren sekali. Lihat di sini ada B-Gems teman-teman. Ayo kita jalankan si kereta B-Gems. Tut. Wow, lihat teman-teman. Kereta B-Gems sudah berjalan lagi. Wah, lihat dia melewati diorama ini dengan bahagia. Lihat teman-teman. Wah, dia mendorong kereta bil teman-teman. Lihat kereta bilnya. Widih, dia berhenti tiba-tiba tadi. Waduh, lihat teman-teman. Lihat di sini. Tidak, anjlok kereta B-Gems-nya. Wah, anjloknya di persimpangan jalan nih teman-teman. Nah, kakak mau minta tolong si Iron Man ini teman-teman. Wah, Iron Man memasang lagi kereta B-Gem maksudnya ke jalur rel kereta api teman-teman. Wah, Iron Man mendorong. Apakah bisa berjalan lagi si B-Gems-nya? Lihat teman-teman. Wih, Iron Man-nya sudah selesai menolong si B-Gems-nya teman-teman. Nah, tapi kereta B-Gems-nya masih malas untuk berjalan. Harus didorong dulu. Waduh. Lihat teman-teman, kereta B-Gems-nya melintas lagi. Wow, semoga kali ini tidak anjlok lagi ya. Oke teman-teman, aman. Lihat di sini ada kereta Gordon lagi parkir nih. Wah, si panjang ini teman-teman, si panjang dan juga hidung mancung. Wah, ayo teman-teman, kalian tonton video ini sampai selesai ya. Soalnya masih banyak banget nih kereta yang lain. Kereta Gordon sudah berjalan. Widih, di sini ada kereta Edward juga teman-teman. Wah, lihat ini, dia juga memiliki hidung yang mancung teman-teman. Mirip seperti Thomas ya. Kakak mau pasang juga si kereta Edward ini teman-teman, biar dia menyusul kereta yang lainnya. Widih, dia berjalan dengan aman teman-teman. Oh, lihat kereta bil sudah sampai di sini teman-teman. Lihat. Widih, mantap betul. Wow. Lihat teman-teman, di sini banyak sekali dinosaurus. Di sini tapi tenang aja, ada Ultraman yang menjaga dinosaurusnya supaya tidak mengganggu kereta. Wah, kereta Gordon bersama kereta B-Gems sudah sampai di sini teman-teman. Lihat, wow, mereka bertemu dan akhirnya berjalan bersama-sama. Tapi kakak mau angkat saja kereta B-Gems di jalurnya ini teman-teman, menggunakan bantuan dari Iron Man. Wah, supaya tidak terjadi anjlok, makanya kakak pisah kereta-kereta ini. Wow, kereta Gordon di atas dan kereta B-Gems ada di bawah. Wow, lihat teman-teman, kereta B-Gems. Oh my god, lihat di sini teman-teman. Lihat di sini, kereta B-Gems menabrak mobil balap warna biru. Wah, kakak mau selamatkan dulu nih si B-Gems-nya teman-teman. Wah, sebentar, kakak pasangkan dulu ke jalurnya. Nah, sudah berjalan kembali si kereta B-Gems-nya. Oh, lihat ada Edward juga di jalur atas teman-teman. Wow, mantul sekali teman-teman. Kalau teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe. Oke teman-teman. Wah, ada si Peres ini, kakak mau jalankan
ada terjadi tabrakan beruntun di sini. Oke teman-teman, kalau kalian mau tahu kelanjutannya, tonton video selanjutnya. Kita berpisah dulu, dadah.